Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Me 2024, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijja Arbi cón hóboror surhí ókkol. Mog bagiye behosúr Rohingya ókkolóre militerir fucák fiñdái zulúm gorér. Kiyokto elakat Rohingya duandar ekzonoré dhahati goijjé. Mongdu toónor Sekkemu ar fulícor boro átiyar, cúna, oinno oinno cáman loi dhágiyé gói. Mongdu Mog bagi ar militerir dormiyanot mazé doromoro larái solér. Hóboror húlasa. Atonkbadi Mog bagiye behosúr cáda-cida Rohingya ókkolóre dóri-dóri militerir fucák fiñdábai, militerir cokól banai mara-dóra sára bídiyo gorí dehár. Bídiyo banai baade kúb bicí mara-dóra zai zulúm ottisar gorér bóli decóitta ókkolé hoiyé. Mog bagir ham iínoré báfi sailé Mog bagi ókkolóttu baró atonkbadi ar honó fathi nái. Mog bagiye hókumot loi mukabela gorédde hoiléyo hítarar has harbar ar borto hókumotor bortottú baró bicí hóraf de yían asté-asté dehá zar. Goto Epril mácor 4 taríkot duúñijja 2ta bazé Arkanot Kiyokto elakar Toóñtoóñ farat tákede háibar malor duainna Abdul Majed, bafor nam Abdul Gofor, boic óiyede 14 bosór, cóoror Céñruwa Rekkottu Mogór fua tin zon ítar duanot aáiyoré mal kinibár báana di fan cuñça hái baade thiañ nodí doosúri dehái duainnar thiañr táilla uddúa dhahati gorí loigiyé gói. Dhahait Mogór fuain úune duandaror kual sai súri mari gáil gorí dháigiyé gói. Baade duainnar uzor fúni faijja ókkolé lorai Mogór fua tinúare dóriyoré Mog bagiré gosái di félaiyé. Toi Mog bagi ar oinno Mog ókkol mili Bangili ókkolé keéne thairén sáre maillo buli hoói uzan Rohingya ókkolóre acámi banai asól acámi Mogór fuain úunoré eri di félaiyé. Éndilla mamala bicí asé buli hoiyé decítta ókkolé. Arkanot Mongdu toónor Sekkemu ar fulícor boro duní zon átiyar ar 108 thigól cúna aró oinno cáman bekkún loi Me mácor 3 tarík ratiya dhágiyé gói buli fulícottú zana giyé. Zankari mozin zana giyé dé ítara duní zon Rasi Doinga, ítarar foriso ísafe dhágiyé dé ekzonor nam óilde Tueng Laing, duiyóm Sekkemur daraga, ar ekzonor nam óilde Long Chomu, fulícor boro. Ítara baade yó Mongdu Keraing ar Mongdu toónor fulíc gáñthi ókkolóttu 100 zon lóti ham sári diya dorhás di neeli giyé gói buli hóbor faa giyé. Arkanot Mongdu elakat Mog bagi ar militerir dormiyanot mazé bicí doromoro larái solér. Ar Me mácor 4 tarík duúñijja 12ta baze foijjonto dhoóñr átiyaror abas fúna giyé buli decítta ókkolóttu hóbor faa giyé. Címasói fulíc kessú Hawar Bil taná cúkottú sári gilé gói yó kessú militeri taná cúkot táki gil gói buli decítta ókkolé hoóil. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Arbi cón soóya ar fúnoya bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.